Hoitah a ultrasound te kina nan na te mat don te na Pathen. Nan na hin hoi lo Jesu min. Amen. Nan na pia Pathen. Lam na tahsa na sin. Ka Jesu min. Amen. Ai nan na chana boi ultrasound na nau. Amen. Be se ni sa. District a chun an la kit diu na mo tui ta, tui ta. Sung hi na, ultrasound ni la pi u district a free a bol na. Nge, nge, nge. Akisa jong hilou na le. Apute, apate, ong nang kha dia, ven da na bun kile thei na ti dan. Naosen khum. Athisan a lo jing. Athisan. Athi mo, athi mo. Adam. Jesu min. Touch in the name of Jesus. Na khut na lhan in thangvah na thangvah na. Hatchungnung Pakai Jesu min in ka e. Amen. Thungai le khom in kahung kalson jiuvin. Thungai lou a, thucha nacha le khom da pon, tani in jong Pakai. O, sum le pai sangpu ten, chapang neocha cha ten nagudoh uvin, te ho jouse jong mu kit jong thei jal in nangma kom kipa thu kahin sei ahi. Amaho ngei jong Pakai, nangma lhagao mangcha in lang, u le ja ho ngei jong nangma dei banga hin, nangma a ding jong kataopi kit in ahi. Tuni khom jouse ngei jong Pakai, nangma tahsa damna han nanei Pakai Jesu. Nangma mangcha kit in lang, adei bang tobang nathu la sei thum le thei kit in jong kataopi kit in ahi. Angai ding keima jouse jong tahsa, ana le dam le phatna kanei thei diuvin, tuni khom jong Pakai, nampi a dinga, nampi phatna, nisea maicham, angei jong nangman phatthei boh in lang, nampi a dinga jong damna, nakipana, lungkhatna, kipumkhatna kanei thei diuvin jong, Hepa, kataopi kit in ahi. Lungkhat a kalen khom uva kalson khom theina diuvin, kadei kangai ho, nangman neilolhin peh din jong katao kit in ahi. Tuni khom jong Pakai Hokso, nangman tu ho insung mite tahsa lhagao damthei, amu le kot nangman honpeh in, amaho a ding dol ama mangcha in, nangma a ding dol nangma pe jing thei um jal in jong nakom kipa thu kahin sei in ahi. Jouse le gam khat toh machalna, thei thei ngen na din phatthei boh din, Hatchungnung Nazareth Jesu Christa min a kahung lan in ahi. koma la. Lai hin ka hi, ka si. Bol lou ding na chin an si ke kai. Sei na ngai ding ni, lang te lang, ka ho te lang, te lang, te lang, te lang. Ka min hin te. Nang bol kit ham? Na chin na sei kit ham? Ha? Kin ve ta, kin ve ta. Ka sei chu na ja lang ve ta. Ka sei ve. Lang ve ta. Lang ve ta khat ve. Lang ve ta khat ve, lang ve ta. Kin ve ta, kin ve ta. Ibrahim chin na sei, Ibrahim mi ta ka bol. Kum ijat nai tam? Ha? Kum 5? Kum 5 chu mi na tha got. Koi koi na got chin sei ti. Ibra song a mi na ka sei. Ibra te si na tha got. I sei ngai am? Nang ta, nang ta, nang ta, nang ta. Nang ta. Nang koi thim ta thim. Sir ta ta thim. Ha. Sir ta. Nang bol kit ham? Ha? Ami na jang kit ta. Lai lhagao mi a mi ka khal di ji. Ka khal di ni ta. Hai. lou, kipa Pathen in si kipa mun sei to. Oh, lai si se bol si na ka. Ajo hong lungdong tam chan chu, kitam. Hello, hello. Hallelujah. Amen. Hitabang phat pha in musa kit ma chu Pathen thangvah in sa hen lang. Pathen vahchoina kasah, kasah neo sa kasei nom in. Mipi hin, adang ho hin eingai pou kati na ahipoi. Tuni ni ko hin, kalungem chu nei kipah thu kasei nom in neo khat. Itobang phat kichih le nang ko la la sei nom in, vahchoina kasah nom in ti khat kati na koi le jong na ma, ngai na nei. Lung khat le jong hi ok ta mo ti khat ti jong. Ati sei lo sei le, sei. Eisanpeh jing ding in kakipah behseh in ama chungin veve kipah thu sei lou lou Pathen kaga phong e. Ni chu, kei jong, tuni chu, la chu sa lou ding kati le, pate la kona deisah tah a deihen la um jeh chun, ga da chu jong chu, kasa poi jeh chun, Pathen loupina ding, Pathen vahchoi la, ha khom kit ding, la tha ho ba, a number te, nute nute, Pathen chen damsel in om phat la chu pate a kona ding, jeh a Pathen loupina ding sa. Atheng lou aboh ho Nazareth Jesu. Damtheng na hin pe ding mun um na hin pe. Dam a in lam kile dan Jesu. Amen. Jan ma nei bu kile to ko na. Nom ko kile. Ka kan kan ya na ka tao na ka ten. Noi la ka kang su na ka. Ka tha ti na pa sa son na ka tha sa. Ki pan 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 chu bai ja pe chan ka ma hung a. Kang su na to chu pa na ka chun. Seo bai ka da lo ba. Ni ki pan ta ya. Pe ngai yo ni. Na ku hi no a chi. Kang su na ka. Na pa na sa ka to to boy. Hello, hello. Pathen in phatthei boh tan lang. Nang mana keng ko sut ta. Pathen thangvah in, Pathen sungkon, ena le on lo le su sa ye. Na khut na tha ding thangvah in Nazareth Jesu min in kana taopi e. Amen. Na papa hung am? Ano, counseling a jong hung jao. Kanao phattheiboh in lang, tahsa lhagao koma na china damna na manchah. Na khut na lhan in na min. Jesu min. Amen. Amen. Na khut. Chole khula ka sa sa. Tiang ko kam jora boy. Tuni hi Pastor pa hi avangphai thah pachan got kei. Ama kipa kei mai thei tin na, ama hi Pastor Thangneo dan a pha mong thoi tiu a pung chi lam helou ji hoi hi. Hia chu pha ama sen na kipe tin. Hitia hi na. Jani lama kona chu lekha hung kithot thot jing in, tu jingkah jong kithot kit in, simdoh in kate, phaisah uva le chi, ina sahdoh sah diu hi tin na. Ka ngailu insung mite ho, ka jana salam ka hin pe uvin, Nu Nene min asah, GMFDI lapi khat vei, ihin sahpeh kit teitei uvin tin kahung tauve. Ahin dei leng hi, Pa K Kuki CRPF tu le tua hi Assam a posting hi nalai. Jani a la san sei hi kei hin kana dang in. Conduct kahi lou ni le sang e, ei chu conduct chu la sai ka tu hi na. Ipi ko ham khat te houbung kisei dan dan a. La phal set lou, kong pian jong la sa lou. Aya chu, ka lop si lou be hin. Jani a pat na chu, asa hi mo mo le ka online de he ati he na. Aya chu tuni hi isa sa diu ta. Mo sa sa ye mo te na, iba ki mo hin te na. Chu, CRPF sipai ho hin, ipi thu hile sipai ho hin agel khat kiti hi, isuh hi ta kha hi. Agel ko jong tat thei ta hi ve ta ta. Chu isa doh pi phat na ko, ama lam pi a view hung kilhun kit ve ta. Thil khat agel u hi asuh lhah ta kha hi thei ta, hi ta te na do le chi. Ta chi, ni a hi, CRPF lampi, chila chu, Pathen loupi dinga kin sang kating. Kan sa jou jou te la tu lia phat ei la pi diu, Pastor pa lia bina phat an ta te na. Ama ko na dingin hin sang kate. Hallelujah. Amen. Lalpa chu choihoina le loupina chang tahen lang. Pha kasa mama mai a. Leilam mihemte lunggel dan ahi vang chun, akhenem gon in kigel le, le, kikhenem lou ahi. Itam mama nalai ahi. Ahi, leilam mihem a, ikigel tah ahile, thahatna te aum thei ahi. Thahatna hun ahin hatah a pan jel ding ahi chu. Ithahatna hun sunga hapan ding ahi. Thahatna hi vang chu ilakah alut thei mo ahi chu. Mi nungah tangval kingai ko le achang chang le kinasei ko la. Ahi mo mo ahi chu. Nungah tangval kingai hi. Akina lou ding koi da da kina o. Kei vang vang chu kapeh ding ahi. Robert nu he ding ahi. Robert nu he si ding chu kei. Kahoi lou vang kei kingai bi hoi kabol cha ding. Mi le mi san san si kei si kei. Ahile kei chu ahoi ding kadoi jeh a kavop ding ahi. Kichen nunga kivop sanga kingai lai kivop. Kei chu kangai dan chu kei chu hi. Tuin le thahatna chu aum ding mong ahi. Jeh mun a nom tah a Lalpa ipana, kikhut tung a Lalpa ipana, ipaochatna hi Satan te a dinga dou hahsatna pen ahi. Jesu Christa. Jesu Satan mat a vai pan louna ding hat le ito kei kei nai. Bang ding a kisumui mai ding. Timothy kianga Paul solchah Paul in, ahahsa kathop chu thoppi ding nang kakou ahi ti chu. Pathen thopgimna te thoppi ding ahi, nom tah a kisingsah ding, iti lou ding. Eiho in vang chu, igel sel a, nang le kigel a chun kei le kakigel sel a. Jani hi, keu, ka family u hi, ka khat tarik khat sin ahi, fasting kabol sel u hi. Jani tah a kahung thei poi. Fasting kabol nau hi, kakichai jou nung, in a kache kit tauva in katun hi, Bible kasim a. La, hi gin in ahung sah. Abraham chanchin Bible hi kasim a. Ahile, Abraham malsomna hi kadoi ahi chu. Abraham bul a hin malsomna chang leng chu, o, kati. Ahin abul lang isim ahile Abraham malsomna lah jona ding dan um thei lou. Abraham malsomna, malsomna mi doi vang, agenthei khat na kitheppi ngam lou. Kasuh kit a. Kagen le, angaida khat le ni um sel a. Khat le ni te vei koi atam tho hi. Pastor tamtah hi, malsomna idoi a, Pathen kouna kiche nom lou. Ajeh chu bangtin malsomna idoi a, bangtin. Ipo pona, ibial chu le i area chu bangtin hao ti. Pathen toh kimuto na ding a Lalpa in eikouna mun che phot ngai chu. Abraham chu kataksa nge tin, ul phot u se lou in, Abraham solna che lou le malsomna chan lou in. Eiho gentheina kithop pei lou. Amalsomna kidoi kiti chu. Ivang kho bon la ithi lou. Kei Pathen in lang igem thei lou, eingaidam tan tin Pathen in lang katha ni ta. Hilou mo? Thupiak jom lou mi chu. Bol ding chu la. Ahile i Pathen in kagel teitei lou chu. Mo. Kei hepina ding kahi. Ahetchen lou kei le hetchen theina ding hil la. Jeh mun a hung pui ati chu la. Hallelujah. Jesu thahatna kipe pui tiu kasuh kit a. Abraham in bol. Vantil te kianga adong um ahi chu. Abraham in vantil te kianga thu dong ahi chu. Adot chu bang ahi em? Lalpa, mipha 50 um le Sodom chu suhsiat lou in nakoi diam Sodom le Gomorrah. 50 namu ahile suse pong ka. Akiam suk, akiam suk, akiam suk, akiam suk ahi chu. Abraham in la don tei, don tei, don tei ahi chu. Eiho bi le kikhop ta ven ti. As, Lalpa hahsa talui. La lo, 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 mai kan te kasuh ta ngai phan. Song tian mipha um le. Sodom le Gomorrah khopi chu nahu tian. Mi 10 tian mipha um le kahu to ding ahi. Hallelujah, Lalpa chu pha. Ahol a mu kit lou chu la, vangset um dan dan chu. Sodom le Gomorrah khopi lentah pani sunga mipha 10 um le. a chu um tapon. Belam sat leu hin, Lalpa, mi panga mu leng na hukdoh ding kiti nalai le, hukdoh in kati ven. Ahivanga mi panga le apha um lou chu, bang hi, Lot te sungkon hi mi pali chu. Pali lah a aji fel lai chu. Pathum hing ha ha. Na na lo. Ei, u te jan pi mi pha ki um a chu Lalpan gam chu hukdoh lou. Kei chu pha kei le pha ka na ki ki. Kei ka che lou lei thei lou ding ei ti ke ngai. Khat khat da le nang la khat da chu. A khat da pa ta chu ko ni chu ba. Kei an ne ko he dil ba chu. Tuni kal an ka hung ek ba se ka hung ek na hung ba kha ve. Kei kin na chu kei a chi ni. Kei se tu ken ka kisan ni kei da. Lamkai te la hung sa ni. Ipi tum ta le i se man chu ei man kisan ti ni. Kei se man ni midang in la thei lou ni. Ka tu pa U Lhinlian pa hin, Pu Neo ei ti ho ka ti. Kei hi Pathen na ka sa kile, neo ka kisung ngai ta na ti. Bang ti em ka ti. Ka min kibahpi nge nge kha chu don a thi ba pa mu mai hen. Ama na thi masa le kei se to se man kibahpi. Pathen hi computer helou bol kibol e. Achuna, mi Pathen in record hoi a bol ti achu. Mitin asepna dungjui tah a lomman pe ding ka kiang a bolsa um ati chu. Kei sepna chu keiman ka kilah ding chu. Tu, alam ko thang chu local chairman achu. Akhat pa chu zu chairman achu. Local chairman sep ga chu zu chairman pa la ke ding. Thi masa in bia som sa ni thi masa le le, ala ke. Kei sep ga chu keiman ka kilah ding. Ni le hin na kha dai le nang bang si le. Ka kha dai le kei bang si ngai. Hijeh chun i tahsanna hi ngah lou pui hi tin. Lalpa ni bangja kum bangja ei pui ding gen. Tu ei hi ani a thai Simon ni 400 i hung val to sot i sa mama. Abraham hi kum bangja kalson hi. Noah hi kum bangja ko ma tu hen dia ngai. Eiho hi, kha da kipe ko tanu. Ke kha bol lou ding. I bol u ti ka gen vang chu, pu ka su to. Khat ni George to, gari kong kipo ka pa chao. Ka houlim a ken, George, bang chen i gen tau, tu hung ngai lou ho hi. Hung lou leu le ho pui. A le un hung leu eiho lou hi. Gate polam i chan ding. Ilam kichan lou bou e ti. Mi amau bol thei lou in ti lou tak a hung min gate a. Keiho loi vang vang chu chapa i neo toh. La khat a vang chu kei a ding pha ve ti. Mi kikom kal a lut vel vel thei ding kahi. George ho loi chu. Kipai lou ding chu. Ama khat kichutna kei ti ti pani kichu thei kahi. Ahinla ho jouse le, ahung theina ding lam pauchap angai a, atahsannau hi nasep a thona ding pauchap ngai. Amun mai a bol tahsan kiti hi Pathen kipana hi lai jong. Pathen tahsan ding Pathen kipa hilou, anasep a. Ama a kipe ko hi Pathen kipana. Eiho minset ni kiut lou. Aga pha kibui chu. Nasep lou bu a lou kha ve. As, tu kum hi. Phailou kabol bu kha. Phailou bu kia hi ka bu bu ka bol kha ka thun hi. Je bol ho khu le sum a cho pa. Sum hi Pathen in ahol le jong ki la. Asem lou mi chun an le ne ga he ti. Tahsanna chun asep pang lou athi. Je tahsanna hi ga i nei thei na ding Pathen kiang a kipeh vangna poimo. Pathen thu thu ngai hi ti. Ong ke no he Bible ni kan sim ke. Bang ati Bible chang he sim ding ti mai thei lai ba. Luke bung 1, Luke bung 1 chang 37 na kipat sim ke. Luke bung 1 chang 37 na kipat hin sim ke. Imu ta le sim pan tai tu. Luke bung 1 chang 37 na kipat. Ijeh inem itile Pathen a kona thupot chu thilbol thei louva um lou ding ahi, ati. Hichun Mary in, Ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bang bang chun lhung hen, ati. Chuphat in vantil chu amanu koma konin ache mang tan ahi. Bible thiangtho simte Lalpan ei insung mite jouse a ding athu chu eimalsom peh tahen lang. Hiche Bible chang kahung lahna hi thil dang mama hilou. Mary dingin kikoi tin. Nungah thiangtho tah ahi ti chu Bible. Apian atah a numei nungah thiangtho. Koma le adot beh lou. Nungah thiangtho numei kinom tah chu vantil in agahil a. Achung lam isim chun gai ding lahi. Nao jot ding lahi ti chu la. Tan lou. Kei vang chu kei pasal kahi vang kei le ka u pui. Koma toh kiti ma nao lou nao jot ding kiti chu. Hoilam hung kipan ding kati. Ahinla, Mary in bang agen tam. Jeh a thugen chu bang ti hithei ding ahi em. Kei pasal la kanei poi, kiti matpi la kanei poi ati chu. Hijeh chun vantil in, Lalpa kipat huhhing pot chu thilhitheina bei a kile kit ngailou ding ahi. Hallelujah, Lalpa chu pa ding ahi. Pathen vantil le ama kamcheng gel a agen chu, lagao le lanam ken katum ding ding ahi. Kei tun lou a chun kitum ding pon a. Nang u thathang keu in lang thabei keu in ti thupeh einei lou. Ajeh lou se ti eiti thabei sek chu bang tin, lolhinna inei ding. Mualphouna le tu ngai chu minsetna. Tun tah a um khom chen. Amin u achom in hung gen neng le. Evangelist pi ahi, Evangelist Pu Thanglinsei ahi. Hiva le chun tangval uva le ahi. Amau chen kigenna, aminsetna lou kiton lou. Amalsomna bang doi kiti doi kiti chu la. Eiho le, idit pu kha. Min bang ding a ti malsomna chan thei a ti. Aminsetna la kigensetna jouse hi. Thuak jou a apan jou Lalpan malsomna pu. Tangval uva bang chu mi khenkhat khat agen, ja kisak lou toh la ding chu la. Ni khat kalung ana agen te kina. Ama kisak bul bul in nang le dang lou kisak. Ni chu khat khat. Gen lou kha kai chu. Ahin ja pen chu ken ama kale thu nai. Pathen thu kiti Pathen ichunga akoi thu pen ni kigen na ni bang pui kati. Mary vang chu amualpho ding le aminset ding le hetsai chu. Ahinla jeh a chun akipengdohna pen hi hoi kasah e. Lalpa sohnu kahi, kachunga nadoi gol gol in tung tahen. Hallelujah, Lalpa chu pa. Tuin pastor tamtah, houlim kai tamtah, nu le pa tamtah, ching le them kisa tamtah te. Lalpa thu thu in jeh a che ka tin che leu hin, igam u dam ding, inam u dam ding. Lalpa manga ikipeh nom lou jeh. Kipehna hi thil bangkim bol. Pathen hi cross a athok ding hi ahetsai. Helou sak dan dan ahet keu kou ahi chu. Ahet dan dan chu. Ahet chu. Agen di dan hong pui het dan dan chu ahet hi na chu. Ahinla toh jouse thuk ding ama hung kisingsa. Tule eiho hin Pathen kamcheng le mun a hung kikhom chu amun a lem pui. Alem isak cheng, leilam mihem in lem isak cheng a Pathen kiphong lou chu la. Leilam mihem te lem lou tina mun a Lalpa hung kiphong kit e. Akhoh kit dan dan hi. Isaiah lekhabu in, nang lunggel le kei lunggel akibang poi. Nang lam jot dan le kei lam jot dan akibang poi ti. Pathen chu kineosah tah a khosa mi ahi. Eihon simmo ten nau atai bang chu. Eiho insung le hoi ho la. Officer pa kida se. Tahi. Ama te tai le kichu ngam lou, kijam ko, achate mo pi sa. Aje pi chu ti kisalou kit. Ei, a Pathen sang a len chu dan kikoi kit diu la. Inal thei e. Khatvei la kangai kha khat. Fu kasak mama mai chu. Nalung atah dan hi, vannoi a minthang Saddam Hussein chanu ding nakilou le. Ngai pai kha ka chu. Ana sa tho e. Saddam Hussein chanu chu he kha ko na di. Apa kilou le chanu kilou lou mai thei kha. Apa nung lungkhong jeh a chanu nu lungkhong lou mai thei. Jeh a ho sanga tu pastor ho lamkai te lungkhong lou u la. Jeh chan pi i ti a Lalpan hung kou ta kiche lou. Gen di ga nong pui. Nal lou a chu lungtang u chu. I lungtang na hi ei a dingin thina chang nge ka su. I lung kihetsanna hi ei a dingin i hetna kipat mangthaina hung chang. Corinth mite kianga Pu Solchah Paul in agen na hi. Lekha thiam nati teu koi ahi em? Kei a dinga lekha thiam lou pen te sangin lekha thiam te chu athiam mo jo. Mipil mithiam nati teu koi ahi em? Ka anga mipil mithiam koma um. Hallelujah, Lalpa chu pa ni la. Ka sopi te ho, te tiang a Lalpa na e hi i gel ahi. Mo um thei lou ahi. Tha ta thei lou ahi. Gam te gam i tun masat se hi. Ahi thei lou a u le nao te ho. Nang la pang kha mong hi kati hi poi. O. I pang kha ding kigen ding ahi. Pathen in ami matchah pathum te gen se la ka i pang lou. I gen se kha lai le, apa ei chu tung ding. Israel mite hi Mosi gen se ho hi boi e. Mosi a gen se la hi a gen se te boi e. Mosi kiang mona Pathen in thu gen ding ahi, ei kiang la gen ding, gen ding ho chu. Ahinla gen se te hi lamkal a boi pet pet ding. Nang le kei chu thiam kisa he kisa leu le. Tu pathum te a ho bol a Lalpan ka houpi thei ding la um poi ti chu. Ahi a ti se ei ei ho, chana na ho. Sang sao ka pang lo ba. Kei tu chung gal ni tu ka pang lo ge. I sam sao ka pian ka kha hi. Pathen na se ma tho mai. Tu ho lamkai ten te tak mun a da bu lo hi, i sam sao te o da ka le. I tu tu ba. Ama cha ma tu lo de chu. Zedin Lalpan he te ka sam sao te ama pas. Ei ho hi pau sam na don hu na le ti he ti lo chu la. Lalpa, lamkai pha eipe o, lamkai pha eipe. Lamkai pha he thei, khang thei a kibol lou mi eipe, ti i pau cha, pau cha le Lalpa. I lamkai te hung tung ding a ta na, i jong kichu le. Lamkai ti ti yen le Lalpa ka kichu. La dong na chu ma ka hi mo. I dong na chu Lalpa he. Khang thei tui thei a lou lou lamkai ti hon chu. Jeng kichu la pa cha hi le. Kite, kite, kite. Malai Israel te bu. Peter hi, Peter te songkul a lut ahi, a loi a pai te. A gin tu chan pi te pau chak na ni. Peter te songkul a kipat a pot ba ko. A loi te pau chak na ko a ba kiu le. Nu le Peter a hi pa la pau kiu na. Ta sa kiu kiu la. A ko ko hong pa ko kai ki na. A pa, a ko hong pa a ki. Nu me, ko sa le ke he ko. Ko ko hong tu chu ma. A hung tai ni la loi te ki na. Peter la hi a loi te. Mo gen gen kin, Peter songkul a um ahi. A pa to ka ding a pau cha Lalpan don hu ta, don hu na he lo tang ta in la. E lai pau cha Lalpan ai don hu ta ki he chi lo. A ki he che na ki pang ke ki chu la. Ye hi, Lalpa i kipiak dong na hi en le ki taksang lo. La kipiak dong na, ka kipiak dong na hi ka taksang ngai. Kei tui ka kisuan na ma ma mai kha le tu chu le gen ni kai. I galmite front line a nang jong louvin Lamka khop ding leu le, kei tahsan na jal a i umna compound ding hi kati. Pathen in sum a ka dei chu kei chu. Pathen in a kamcheng gel a gel chu la. Keima in tahsan tah tah te a samjang cha le galmite bang ma. Hallelujah. Jet jet khop thei na le jet jet le thei na le Pathen bang kipe ngai. Mari chu a mu a tho ding hepsa kipe chu. Kan Mari dinga da um na, na chu atang ma pa ni thim kit lou chu la. Joseph khan ma thim lou. Joseph ti den ti. Ni Joseph ti ti mo. Tulai nai te chu jat chom chom min kikou ta. Ni Nidang a te khu mi a min a kikong se mu chu la. U chu ati ba mo. Mari le lo se chu u se. Ala hol lo sa chu ati ja ji nge nge na hol lo. Je pi chu kiti mat kha lo na. Ni chu i le le bang chu di. Eh? Nang thutak dan a ka hung le le, la thutak poi. Kei kipat hi thei lou di. Ti mai thei e. Ahin Lalpa Joseph chu a lhagao in ahil kit a. Joseph, la jihual Mari chu kichenpi di, lau thong kin. Ama lhagao a kipat Lalpa thupeh a nao bou ahi. Ahin tua sunga nao bou pen anei masang se tahsa hi la kimatpi lou ding ahi. Hallelujah, Lalpa chu pa. Pathen kinga kipen bou ahi la. I hina le la tahsa min se na te ho jouse. Thuak ngapcha dinga kisurrender le Lalpa kipen. Ya jouse ngapcha hi. Jouse le te ko la thu he pa. Mari kipe. Ngo boi pi, ti. Boi pi. Kilo ko na. Boi pi. Pa khum to na gel ma ma la ma mu to kipu. Mari mel hoi dan dan chu. Sapa. Neo Mari chu. Kol kol nu, nu ma nu ma he. Kikhop kikhel ahi. Gotan College le thu gen na hi. Kikhop kikhel a ka pot da ko. Ko Pathen na thilpeh ka don na hi pa. Dana ka thugen chu. Mari no pa ni mai hi la ka kon kha. Ei la. Ni Bible na hoi tia si chu ka si. Thoi ni chu kon. Je gol ti na Mari su ni a. Ai la mo tho ding jouse a het san a ti te ka pa. Ei o, i mi nei gen se kha le i kong chu ma kihai. Jen ka le i ti na chu le kihai ni na chu. Jesu i lo ni. Mualphouna thu pi te tho ni ka su. I gam, i nam damna ding ahi. Lalpa le i te pi gam tung theina ding hahsatna i le i thu to ngai. Khatvei ka la gen gen, haosapu kati. Amin hung sun hin ka pu thang lam khat mo. Tuni le ahung pang a. Kipa kong kasa mama, ama le tak nu da. Taksang dan dan hi mai hi mo hi. Taksang lo ho chu kui suai. Hi ka la chu. Khatvei nu bazar ki na sang thang na ma la. Chi taksang lo. Bol ni la. Ama chu full support ni le chu. No. Jesu ma le hung thei ni. Ama chu Pathen chu hung kipa thu ni ki. Kipa hung kasa mama mai. Haosa je gola. Taksang ke haosa i nam sunga o hi le kipa thu ni. Ama hi le a khosung mite hi a taksang lo um le chu. Haosa ka mai a gen ki. A chu la. A taksang lo te te ta ka chi te chu a chang. Ei a chi te la hung lo te a chang ei ko. A chang ei, a chang ei kisi. Ei a ke. Sei lo di ka su ko. Ni na chang ei a mai lo nung gen le. Ei chi na chu midang thu ke le ko Pathen o kam cheng jui hi le. Jui hi lo hi la ni ta. Kei ka la gen sila. Thil kiti hi, ahun laiya, hun sila, ahun laiya kisan ding ahi ta. A khel lo nga mo ka, ka yin mo, hun a khat chun na le. I kipian lo na kiti hi. Loi le pai ka ding le, damna ding a. Pathen min loupina ding hung gen ka, khatvei ken. Loite khat hi damlou. Atol lam a le thi pot, akam lam le thi pot, alung a le thi, adai le thi. Khohelou kijam jeng chu doctor ala pui. Kei apui le kapang khalou kei. Doctor apui le kapei, kei pang kei lou, achi lam le kahe. Hichu khat in phone hung bol ta. Hoila um e mei ti, Lamka ka um e, kati. Lamka um e mei, akin, akin a, phai la hung de ti. Ka pai pu jan so hung pi su, phai la ti de, di pa si la um ta. Loipa damlou, doctor ka pu le, doctor ten, thisan la hop lou le, thi ding la tai. Ahin ding la dong le, thisan pi, ati. A hu ti le, pui ken chu na la pi tau chu. A e, Lamka la um long ko sa, la um long ten pi tau. Kei chu, ka thisan hi unit khat kilah lou le. Kei le thi ding ka. Tu da to ni na gen hen. Unit khat na chunga thisan kila doh le thi ding la hi tu da to na gen hen. Kei le kei ki. Apui chan chu ala ki ka pe ta lo. Api khat ta um ta. Kei la jingkah la hin first ki ka chung su na. Tulai dola gari kinei na hin. Lamka kipat phai jong first ki ka chung su na. Ka chung su na amun ka tu na hin. Ye damlou kipo pa pu ka ele. Ma le vang chu. Thi lam na thi ma. Oi la to. Doctor ten ban la ki di tu he. Ka. Tam le pu e. A pe nang lo te le tam sa di. A tam ai pu ni. A tam lo pu ta ni lo. La ki na ke den sai le ke ti ka hi. Doctor lom lom ke, o, pu sol khat chunga, unit khat kila doh ka thi ding, doctor ke bol he bang chu, jop ta ka hi pui ka ti. Ken le, nurse te ken le, ke tan. La ki na ta ka na, ke na ne. Khat ngo na ki mo ki le ni pa ki ni. Ama dam na ni ngai pa le. Kei thisan chu unit ni ka ti pui. Khat jong thei ngan. Ahile lang nom nom. La ni kipat ve bu, thok jum na thu jeng chu, ye de hi. Ahile ka thisan ala doh ta. Ai unit ting ta, kei ko thok lo. Mi thisan pe pa le, na ko na ma ko ma. Ni hon ji. Na la ma ye chu, kei mo ko ta na. Ye ka hop pen thisan chu a choi lo, a dam pa ala khai lo ka. A damlou pa le, a damna di mong mong chu hi ding dan ahi. Thisan lum a khai chu, a khai lut dan dan lo ma ko hi. Ka, ye thisan kikhai a bei phat ama ala kisu lo. Kei a pe pa ko nai. Ya. A chaina lama, ni khat thisan pe ding khat hung ki, ya phat. Nurse te chun nang ana pot tan, tan ki sot le le tan. Kei chun lum man um lou hi na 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 se ti nu, ka lu ni. Ka chi le a damlou pa chu ala kichu ei chi. Ngo nang thisan kidam hi. Khai kei thisan la hi. Kei mihem hi thisan unit khat dam hu mo pui. Pathen in la chunga ana la sep ding poimo sa ding damna. Jesu Pathen la sep na hoi la chi. Jesu kei Pathen gal hi. Ka thisan hi ti le hin. Ka neo ten vang mo. Ka ti chunga ka thisan hi unit 29 kila. Ka ti chunga. Ahivang kei thi lou pen. Thi mong mong lou. Ahile ka piak te chu hing se ka na chu. Ahivang ka piak pa chu, chu kha min tin a chu kham ka si kha chu la. Den den ngai lou, ka thisan chu piak. Ka thisan ka piak chu piak. Jeh ka gen lou ngai ka su ko. Christa molphona jouse thu ga. Van lal chutpha nusia a lei bethlehem te la. Tuhun te nang le kei ei ve na le ei ve na te. Sum molpho te chu Lalpan hun khat ni le a kisih kit lou le. A chunga hi thu a tan ni. Ei le, unit khat i piak ho bon kigan nom a. Ama chu hinna jouse le a thisan ei ta chu. Hallelujah, Lalpa chu. Lau thong le um bu. La kipiak doh nai, ka kipiak doh nai. Tu cha hi tu. Tha ta nan gel ki. Jesu le, je Pathen nasem mite, Pathen le vahchate vang chu. Gel sese takin kati. A gel sese hi pang lou mai thei. A le en tia ding ka gel ha. Thil ta ka gel ka. Eu ta ka um te lom lom chu mang le kigel sese san de mo. I gel sese kha le i gel tak lou ding. Ka sopi to. Pathen a dinga i kipeh doh nai. Hoi, ta ka gel hi tu. Gel den den ngai chu. Abraham chu nung la kit leu hin. Gentheina a thoh tam dan dan hi mai lou ai chu. Pathen nasem mite lomsa tah a Pathen nasem mi mai tu ta. Genesis kipat i sim ahile. Pathen nasem te. Nui hiu hiu a sem um lou. Men thei lou. Abraham khu le genthei a thoh dan chu a jia jo chu. Eiho nupa iji joh leu hin, ahung potdoh kit a ei kilom tapou he. Umlou hi le ta. Umlou hi. Imel kom doi thei ki umlou. Ahinla Sarah chun Abraham hi ajoh kit a chu. Hallelujah, Lalpa chu kipa ding ahi na. Malsomna chan theina dingin insunga le nupa le keng khat a ding khom ngai. Lalpa thupeh chu itahsan ngam ngai. Eiho kile hung potdoh kit a min Sarah chu amel hoi jeh a Egypt lengpa choh ahi ti chu. Kalom lom. Egypt lengpa chate le chavai kasah dan dan chu. Mi kholai a che lai pi chu ava mu uva. Apa kiang a la ji ding kiti le ti chu. Ama ji ding le le. Apa ni deisah ama apa ta la ta chu. Ahivang a anu thak ding chu cho apa so ding chu la. Chavai le kai kasah. Anu umlou beh le nai kasah. Sarah chu akou ta, Abraham akou a. Jeh a hung kitonpi nu chu la bang ahi em? Kaji ahi ti kit lou chu ama. Kasopinu ahi ti kit kit in. Kalom lou. Ahivang khovel a chu mihem hin hinna ahi ve hi mo. La sopi ahile ken kaji ding kilah dangka te sana dangka tamtah apeh ahi chu. Apeh, akipui ta chu. Kanu. Leilam mihem a Pathen mong tahtah te, tahsa thu a la beidong nung le ka beidong nung a Lalpa hung pang ding ahi. Nangma la pan thei lai, keima ka pan thei lai, Lalpa kisah boi lou ahi. Abraham chu ama nasep theina ching a kichai phat lou. Vansol cha, Lalpa hung bang cha. Jan ahi, kanu, Egypt lengpan, Sarah chu ji bol a bol bol le, chunglam a kipat, chunglam hi teitei le. O hung gei chu, he! Bang bol bol le hiam? Bol thei bol la. Ama ka doisak mipa ji hi. Egypt lengpa le atoh a kichen kit a pol. Hichu bang dinga kidol pen vansol cha hung pao ahi. Bang dinga vansol cha chu le tin hung pao pa ahi. Ajeh chu masang in pao kilom hilou mo. Kei a dingin athum jong tak tak em, apang jong tak tak em ti. Patepna chu na man jeh in hahsatna thum sak ahi. Akipeh dohna bang tan em ti e. Hia chu Sarah hung potdoh kit phat ahi. Eiho kile. Tu che pastor nu bang hile chu. Apao jon tapou ve. Uhem. Long jong sa ta ke ka na ti de. Ni kai. Ka man na kila pa. Ei chu ka na ti de kai. Sarah nu hile chu a long na ti mi a chok chok ye chu la. Sum a hao ding dang. Dollar bou lou pao ding dang ani ding. Ahinla, ahung potdoh kit a chun Abraham a ding kit. O ham nang keng lou nang ding. Kipeh dohna hi ka gu ding a nei ngai. Ni kipeh dohna a tak tak nei ngai ka sui. Hijeh chun hun chomcha sunga dingin i Pathen a kipe lou. I thi teng a dinga Pathen a kipe lou ngai. Mani chu athi teng a dinga Pathen a kipe lou. Eiho kipe lou nau chomcha lou. Ni 40, ni 10na, eiho Israel mite hin. Ana ching ken uve. Ahinla tun eiho le, ni 400 le, ni bangja hen. I pao chop to tau a, sot kisa mama. Pathen a dinga sot ngai lou ngai. Israel mite chu kum 400 suak le sal a tang ngai. Kum 40 lam a jo chu. I bol khel le ei le kum bang la i si kihe lou chu. Mo ngak nung ta ta. Jing le thai hung tung le, le hung tung vang na lou, lou me khat vei bek kipol khom kit le hung ti. Kampau nei thei ding ahi, ka ding ngai ding ahi. Tu eiho, ni 400 lam hi ta, bang le ti ta. Phung da ta. Nang phung ngai lou pi chu. La phung na ding le, ka phung na ding le, je hun ni Lalpa nei ti hi lou. Ama toh i kinai theina dinga Lalpa hun nei ti. Jesu ni kipeh doh ngai Lalpa doh ngai. Ye hui le, Pathen in nang lah le kei lah le tha dan a. Tha dan a koi le pan tei tei ni kha. Ka neo lai ka ti tah le min tun le li nei sa chung hi pu. Ka kum tom lai hi. Ka kum tom lai kei chu an ne ni ko ta le. Chanau te toh ka kinah le kei ka ngai lou. I ka le me tui thim ma ma le kichang man lou. Kei chu an ne ko na me tui thim khat me ko le. Hung gen gen kei. Kei hu mi tam te ka hi jing hi no. Bongsa kg 4 ka chom le, a pok a hu ngai chu. Changpa pok a hu le, kg 4 chu kine hop lou. Hi chu pasal pagi, numei pathum, mo panga um kho, mo. Hia chu, a lien pen pan cha panga ni. A noi a pan pathum a nei. A noi kit a pan pasagi a nei. A noi a pa khun pani a nei. A hung nei suk suk le. In chu lung ngai lou a. Bongsa ka hung hum le. Ka nu, nek ding kona ka chanau ten kei ei phin tauve. Hia chu ka lunggel a chu tuni hi a kikal nge nge ahi. Sa kichang lou. Hia chu, bang bol a ei phin leu le. Lungna leng la, bu kong chu ka e ding. Bu kong chu ka e ding. Chu ka u keu hin, keu hin, tulai, ei hon plek na ta, ka keu hala ma. Keu khu ti hi no. Ku. Ei hon ni ha. Ya ho hi, mun thum a ki keu. Ka nu le ka pa ei na jil dil na hi. Kong neo cha cha, plek chum chum a i leng le, i lunggel a kituak thei poi ati. Kong pi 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 ei na leng. Le ko ti stang kiu. Ka chanau te chun la. A lung natna diu ka bol kha kha na chu la. Le chu he mo kei. Ei phin, ei phin niang. Ka lung ana, an ne jo lam na kihou ngai ti. Tui kinai bang la lei ne. An kini thei lou ni, an ne jo. Tui ka mai kini chen chu hun ding. Practical an ne ding. An ne jo tak le. Kifight ding ngai. Nei lou le an ne man ki phin phin tak tu ki. Hotel an pa kei chu. Lu ni. Ka ba pa yen. Ka u ken. A lung ama kiha phok pen pen chu an ne masa pen pen tiu. An ne kihe ti lei phin lou hian kei chu. Me tui ne chu bang go lo leu chun le. Ne ko thi lou. Ne ti. Ka supi to je ka gen lou na hi. Je tal mun a Lalpan ama kamcheng ngei le a vantil Gabriel te kamcheng e houpi na. An tui na mun a. Hethiam thei lou, gingtu mi la hi kha a boi na hi. An tui na mun a, an kitui na mun a, kalson thei lou ding a thadanna la nei hile, ka nei hile, adih lou ki ka. Hia chun chi an nehna mun ding chu kalson ding. Thada boi tu mi nei phin phin nei ko. Kinahpi sagi ti chi chu hai de. Chi chi. Kinahpi sagi ti chi hai lou ding. La kinah ka hai ko la thu le na adih lou la chu. Kinahpi le chu le le ka chi chu hai ta. Numei mo khat chu ajam ahile, mun dang a ajam louna le pha chu. Kei ka bou te ajam phot phot le, a pasal te toh kinah ajam le ka nu kiang ajam u chu. A te pi nu kiang ajam se. Ajam ahi chu. Lupna khat kipat, lupna khat ajam ahi. Insung kal mong mong lou. Kisot lak thei lou. Ajeh chu ni, ka nu toh ka pa pang khom mo, mo te toh pang khom a, chapa hung jeh le, a kiu thei lou. I pa ki hung ngam lou, mo. Ei jeh le. Ei ngaidam ni ti vang, ka pa chu, mi school teacher hin tin. Ngaidam in ti ho hi ahe. Ei ngaidam in ti lai se ei. A school chapang ho mo hello ke jeh le. Kei le khatvei chu ei jeh kha, kipha vet vet lou chu ding dan hi. Ei ngaidam in ka ti vang. Ei ngaidam in. Jam hi ka ti le, a lu kit ding pa ka huphu kit lai chu. Hia sang a chun thu mo su mai ka ti. Ka ti sa. Ka ti sa. Ahivang ka pa phat kit dan khat chu. Ei jeh na ho hi. Koi tho chu. Chu, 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 Kapa, tu he tho in tin, ban thao thao em hung la mo. La khup lam kisam in te. Ei, dang ki le. Jesu Bible a le um. Lalpa achate chu abot thei khen, ni thum ni a kaitho kit e. Ama be jouse asudam kit ahi. I Pathen in eisoisakna ho hi, ama be le hun aman eisudam kit. Jesu ni kipehna hi, ama be na mang le hin, Lalpa eisudam kit. Jesu kigensetna lam a pang lou ding. Agense pang lou ding mai. Gense kha kha no. Kigense kha la tu hun a, kigensetna vang vang hi. Pa in Lhagao a ei ding. O, mo. Lhagao gense ngaidam thei lou ding ati chu la. Nangho in jia, Pathen a matchah pathum cheng gense la kipan, la kiginchat kha le. Hilai dang lou chu. Lhagao in chu. La khu gense lou ding amau te ho jouse. Athu ding uva het te bai. Mualphouna jouse thu kit te ko. Eiyo, mualphouna bon kithupi lou. Aginna le kithupi lou pi chu. Mi ba kigense ding. Gense ding man kun le ko thang pe kha mo. Kei tulai hi, ka lungthim a um ahi. Pastor ho le mi gense pi lou pi. Mi gense le ko man thalo ko nei pe kha. Ka mi gense pi ken. Ye te chu kipah bek bek khen. Tuni hi. Ni ko thai kin sa ngai pi ti khat be cha chang khat. Jesu gense kha ko ka ti. I Pathen chu gense ko hi ti. Akouna mun a che pho ding tiu, genthei thopi pho ding tiu. Jeh tah a che, jeh tah. I training nau chu la. Training hi nom tah a training lou kha ve. Kei le samsau te le ka la pang lai hin. Training ei bol sa u chu. Ka nui ha di pa tu. Nui lou hin ka tu. Ani ne le stand tu ti wa. Ko ki ko ki pa. Tu ki la ki, la ki, la ki. An ka be ne su stand tu nga di. Ne chu i ne ka du. Ne le ka mal ka. Ava kha dai. I toh ka ei ni sing sat te ning tin. Khu mo ne chu i kem sei. Ni khat ka kiphin kei lo ka ti bu training. Training bu ja ni bu ki ko ko ni bi. Ahinla. Ji gentheina in thong mo su ta kai Lalpan. Ja le hin ka la na ka ni. Khu ba tu na khu le. Tulai ka Lalpan. Gam ei te pia ka mun i tun theina ni tu training bu na. Gam tepna gam, gam eipehna ding mun, nopsakna mun itun ding tah le, isugentheina um. Anop ding dan dan chu, nop talou hi mai. Itun ngai lou vang a hu. Nop ding dan dan, genthei pon a. Kei vang vang chu, jan tah ka chate kin genthei. Ka chate le, le vong ei sa. Kei lo son le kinu ngai lou, sathao le kinu ngai lou. Ka kom le ka chapa khu, tu ka chapa khu. Ama, ama ka chu. Hung kisil di mo, kisil tho ka le, te numei te lo son chu. Ni lo son numei te kinu hala, pasal kinu ngai lou. Ka chu la pal do hoi nu ya chu. Ama kisu bang chu pasal he. Me a. Ken le lang lo son di lang na. Jesu. Bo Jesu lo, lo ma um le ko e ka. Pa. Nang hi. Jo ke kin le chun ngo di le hi. Bo ke ka pi ka khala ki pa dai. Lalpa. Jegol ka, cheda ei la si mai khen. Bang gol hi le kei chu angou chu ni kai pui. Ahinla, ka hung ngou na ding chu, chunglam khopi i kiloi tak le, la pa hi, vong ta lou ding ngou ding. Na nu sang ngou ju ding ka hi ka. Ka chate chu, ka gen da hi man lou thei lou in tin u. Ka chapa mu khen a ta. Nu. Ka pa nang sang lou sa di he. Le ka gen nang ngai ka su to. A lou ding dan thui ka gen. Mo. A ko ma ka nung ta lou ding ti, ta sin tu na sin na. Mi tu pin so lai ba yung ta lou ding. As. Khat ve va ki tu ngai na hung ki hung ki ka. A hin sa lu ki tu the na ding. I ki pia ko ngai a the na. Mani Lungthim tah a kipeh jeh in Lalpan malsomna apeh. La ahung sem a mo, Luka jeh kha ma chun. Tua kipat chun, khangthah te le khangnunung te ti hin, kei chu numei nunung ei ti. Hallelujah, Lalpa chu pahna hen la. Tulai nam mite chu mite hin, nam nunnom, nam vangpha eisak theina dingin, Lalpa kouna mun a che chu, phat dan a nel tiu ti ka gel. Hoi, takin kigel. I phat da hile, gam te hi ei chan. Israel miten Jesu Christa asan khel jeh u hi, Gentile dang le te i vangpha tho la. Ei a dinga hung pen hi, i la khel kha le. I gal mite kichan. Nikum a kipat a Pathen hung tilna hi, i gal mite kitung hile, khatcha hing ding tung ta. Ama hin abol ding bol ta bol ding tinu, Lalpa na sep ding bol, achunga, i chunga sep a. Eiho hi ki ui gam ta ven. Eiho hi kanu. Kei tu ka lungkhamna pen tah. Phai a hin tui le lai a, mo, phai sung tui a hung le khala mo. Khatvei bep ei pui. A so a tam le. Saipi lim kiang lak bang chu kikhoi nga tu. Le lai chu eiho lam ki kipa chu. A mai kha. A mai kha. A dun pa, Pathen kamcheng ahi. Phai sung a tui a le khala Pathen kamcheng ko suan kiti su. Ei lama Pathen kamcheng kibol hi kijui nom lou. Jeh hi boina. Jeh chu kei tui ka lungkhamna pen hi. Jeh phai le tui le chu tui kian thei. Tui kian ta chu la bazar le hoi ka kai ta. Ei le ka kian thei lou chu kichapo sakna, kihisakna, kham thei ding thei. Pathen bang a kun nom louna. Jeh hi kian thei lou ahi. I tu i cha teu in le lou jop dan he tam. Na la khu kian po wa kijam jing. Neh le chang ne lou le le damdoi ne khon le boi ta, ta um ta. Jing! Tui le pen hi, leilam tahsa tui le sang ho, thagau lam tui le, kian thei lou pen hi, siatna tui le, kian thei lou pen hi, bok na ni. Adam teng le je lam pa ma, pa he lo um te ho hi, ei u khopi sunga um di chi, bang ni, ei u khopi, Christian khopi a. Christian khopi a tena gam hi kigensetna dei lou. Pathen jana dei lou. Kihisanna dei lou, kigensetna dei lou, kithatona dei lou. Jeh hi a dei theina ding Pathen kouna mun a che khop le hin. Pathen o, Pathen keng bula. Kipedoh khom lou Pathen in dang a hi ti, i gel lou hi. Pauchapna nei ding hi chun, pauchapna hi ding khu la poimo. Pu. Ala ngai pha ding ahi. Pauchapna hi ding poimo ka sa mama mai chu. I nam sunga, thagau lam, damna neilou, thagau mangthai ding tamtah um te chu. Thagau lam hinkho tu hi counseling, i noi lam kibol ahi. Ma. Jeh te chun hinna le damna, Christa hepina anei theina ding, i pauchapna, jeh hi tin jeh chu apakhatna hi. Jeh bang a chun, Pathen kamcheng, a o henga la tahsan theilou te ho jousen tahsan theina le, hetchen theina anei theina ding, i pauchapna hi tin. Jeh chun, i gam sunga hin, thiangthouna hinkho aum theina ding i pauchapna ahi tin. Pathum atai mo. Jeh chun abana evangelist nu Chingkholam le a inneipu ahin, achate ni ahin, amou ahin, atute ni ahin. Jeh chun Tangval Thanglinsei. Ama hile, khovel hinkho te hin boina bangma umlou hila. Thagau lam le tahsa lam a Lalpan thu amatchah got, thagau lam amatchah jing thei ding i pauchapna ahi tin. Jeh chun Tangval le pa hile i pauchapna ahi tiu. Ama hile Pathen in amatchah lou ahile, Pathen lam a kipeh jing lou a. I pauchapna te i del jing lou ahile, boina tung thei ahi chun. Amau pathum cheng hi kilungthu a, kikhendan lou a, lungkhat le thakhat a kikhoptup jing a, thagau le tahsa lam a dinkhom thei theina ding i pauchapna ahi tiu. Kahung gen chen i sutna mo. Tu ka gen chen chen chu, i umna bang chen i doi bang te toh panmun la in pauchapna nei tiu. Achaina chu, Josh in achaina i nei tiu tin, so ban pauchapna tiu. Pathen chibai kahin sulah kit e. Nangin nahin ti dan, nahin neisak dan, nahin sak. Achang chan Hepa, Hepa, nangin chana kahin mapui nate. Thupi kasa in, loupi kasa in, Hepa, nangin van le lei sanga jong agao mang thei ding kahi jeh a. Agao khat amang sangin van le lei mang jo ahi jeh a. Nangin nahin ngeh nate, Hepa. Ka gamsung, ka namsung uva jong Pa, khangdong e lang khangthah te hijongle, o, Hagao mangthang ding te tampi kaum nalai uve. Nangin Hagao mangthang te huhhingna a kapuilut thei diuvin, tuni a council te jong um a. Nangin hite jong ka a hin suang a, nalungdei banga hinkho te kamang thei diu. Hepa, nangin athei, mimal cheng hinkho, hinkho jol a hin umpi ding kahin ngen ahi Pa. Ka gamsung, ka namsung uva kitoh louna le thil jouse te jong nangin hin umpi in lang, nangin venga umpi a. Hagao mangthang ding te jong nangman kamu dinga kaum thei ding, nangman hin panpi dingin kahin ngen ahi Pa. Tuni a ka nam teu hi Pa, nam hampa kahi uvin. O, hung nacha hijat um jongle, nangin najah thei ding. O, hung nachate, nahin peh jeh in nakon nom thu kahin pe ahi Pa. Nangin pin lang, among te ngei jong hi, tahsa in lang Hagao lama jong umpi jing a, mun khat le lungsim khat le, among te jong hilou, inkonpi te jong venga umpi jing dingin kahin ngen ahi Pa. Among hatna bang bang se, nangma hatna te kopi a. Tua chun ka nampi teu hi, o, tahsa lam hi la, Hagao lama puitou jel a, nalungdei banga kachon mas, kapai thou theina dingun, nangman hin goljol a hin umpi tan chun, loupina patoina hin tang tan chun, hiteng teng a sisan man tama le, ka Mangpa Jesu Christ min in kahin ngen ahi. Kipa um mama mai a, pauchapna khat vei ana nei kit hitin. Tuna hin kahung gen nom mama mai chu, leilam mihem a achate hi hatdan a ila kipeh tah ahile, ilakah hin hatlona te um sek ahi. Ahinla hatdan a inei lou ding ahi. Lalpan eitep ahi jeh a chun, hun khat ni vele vang chu Lalpan kachunga atepna hi tung teitei ding ahi ti tahsan tah a pan angai ahi. Asot a chom in bang ngai bol thei um lou pi. Va kap kap in va kun kun le Lalpan le va ti lou ahile, gam hi kimu nai lou ding ahi. Lalpan mi tuang hun hun tah ahile, Lalpan gam hi pi ding ahi. Ahin asot a chom lam a eibol ding ahipoi. Ahin tena chun apoimo pen chu kituakna hi poimo ahi. Kithutuakna hi poimo ahi, kithutuak louna hi lolhinna um lou ahi. Mi nagel u le, gal dona ahile, kithutuakna um lou ahile, gal akijou poi. Kithutuakna lou ahin gal jouna um lou. Bang jeh in, Lalpa tahsan chet chet leu le, athupeh ijop lou ahile, lolhinna um lou ahi. Johan bung 14 chang 15 na hin, keiman nei ngailut uva le kathupeh hon nanit ding u ahi. Hijeh chun Pathen nasepna hin nopsa tah a sep ding hilou ahi. Solchahte bung 14 chang 22 na hin, genthei hesoh tahtah thum puma Christa lalgam a lut ding ahi. Nomsa tah a Christa lalgam lutna ding ala um poi. Tahsanna mai a hin nasep pat lou chu lolhinna um lou ahi. Jeh hoitah a igel ding ahi. Noah kiang a Lalpan kicheh tah a thu adoh ahi. La he pau le nu lam se. La he pau mo. La he tu ko le ka ho ko. Le nga le hun boi ni he. Ki da bu le nga lo ai le tu ke le. Ke tri ke le ke ke le ka te ala ma le ko. Noah kiang a hin Lalpan hoitah a thu adoh ahi. Noah, kongkhel a mi kasem te chu agilou beh beh tau he. Tui a sumangthai ding kahi. Jeh a chun nakihinso theina dingin kong nakikong ding ahi. Ahin Noah, hiche thu hi la hilou ding, la kitangkoupi ding, la gel ding. Noah chu thipbeh a umlou ahi. Tuin le evangelist te ho, Lalpan ahetsah dol tah ahi. Umpi mai mai lou a. gen ding le. Ami lungsuam nai le. Doctor he ding bang chu i gen nai le. Jeh bul a mi chel ding a che ding a chu. Ei lai la mi hian ti lung gen a bang chu. Mi chel a. Mi na a che ding chu ama thu. A che na ding lou. Ahinla Pathen a tahsan jeh a chun kineosah tah a. Ama chel a koman ala hou tah le. Doctor khat, mi chel a che, a chel te, thupi mu kit lou. A go chang lou na la ma jo kit. Hello ma. A go chang lou na le ama chel a che. Ahinla ama, ahi go mi chel a che le. Bang nga la se kit lou. A che ho jouse a thok ding le he ama kisa kha su. Lalpa chu loupina chang hen lang. Leilam mihem hetna che ding hile, che lou hi ave u. Sila bale ma, ama le doctor sila. Ele, mi i phak lou vanga, i pastor hina ko kisung in tin. Ama i ti hou thei ke. Pastor ka se. Ni khop ka kini ni. Ani le ko ka. Ka ji. Yo, kam pa ni ki. Khi ba, nang le. Je thu hoi, numei thu la lo. Ka ti, ka thu la la lo mama hi a bu ni. A bu yu le. Thi hi hi hi. La lo. Hapta khat jo ba ka hung kigel le, hung ding ta lo. Eh, Jesu. Chi ngai le ka ti. Ka ji ke so. A di poi le ti me te la chi ta ti. Ka ti. Tu chi kit na dinga. Kei poimo kit ta mo. Kei ka hung lou ding nang la chi. Kei hung lou ding nang la chi. Ka thu la la mo. Ye la ka chi na ti te nang thu ka lou yen. Bang hem ti, a la bet bet lou le, ka pau bu so la hi ti ka chung hung la ta na. Ka chun nang la chi ti hi ka. A hung tun kit pha. Phun, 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 phun ni. Ka in ni, phun, phun, phun ni. Ka la ti phun, phun le. La u lou ne lou si le so le so. A ti ni ka ki nei na chu lou. Pathen chate chu Pathen in ei sol sol na chi ding a, Pathen cha ki mai chu. Pathen a kipe ta mai chu la. Pa Lalpa, nang la man na nom nom ei bang ti kipe ta ka. A sol na chi nom lou ei kipe ta na. Ka ji chu ka u lou le lou se chi ding ka, ka nei ka. Ei kithopi di chu la. Ma. Numei chu ei kithopi di chu. Jeh a chu Christa kithopi ding a Lalpa nang le kei chu a cha ei sem ahi chu. Jeh kipehdohna pen chu ana sep lai pat ngai. Noah hi jachat lou chu la. Kikou, kikou, kikou hi na tu chu. Pastor Jamsei a gen vang vang le. A o, kichai lou a peng e. Revival pa Jamsei a chai na nang kan. Eh, Noah chun, hei cha chu, a lima kikoi a, kikou le le, a o bei leu ahi. A ngai kha a lima ka he ko. A ngai kho ta a gen e. Jeh a Noah hi kikou e. Kum a va tupi le um lou chu. Kum khat sung le le phat tong ke ko mo. Kum ja va kikoupi chu ka ko la pi la ko ma ni. A gen ngai ngai a gen a gen le ka la. Tu ei ho hi ba thu i gen le le. Nikum a i gen, tu i gen, ti a gen sa sa a gen ni. Noah chu kum 100 val chu a gen sa sa a gen. Hung o, khosung mite le u le nao te kum tu hi tiu ti. Jingkah sin a kikou, jachat lou chu. Kikou, kikou hi. A chate le, a mou te le, a jin jui, jui, jui. Eiho hi, kikou ti le, ei jui ta ko ven. A dia ba in nei pi te hung kipan masa pen. Kipan te te. Eh? Nang a pha le ti dang a pha lou hi na ku ma nang jui pi. Mi jui a jui lou di nang boi ta tang. Pathen thupiak le kipehdohna pen chu sem phot tang. Ya ku le ka um di chu. Noah te sungkon pi chu, tu Tulai ei insung a um le kati chu la. Akituak dan dan u chu kijui, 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 kijui jeng u chu. Kina kha lou ahi ve. Akina kha pon. Kina le mai la kina u kiti chu. Akina mai u kiti lou chu la. Athing le, thing phot phot le khok pui ti. Kikil lou. Athing le asui ding u thing min atek khel khel a chu. Tu e u Kuki Zo chate namte kile. Jeh le ama gel thing ahi lou vang a. Ajang hoi nai sui le kituak thou nai. Bol tai tiu kiti le. Ei doi lam lam a Pathen thu pu thei lou. Pathen thu chu agel bol a koi ngai. Athing le ei le ka um lou a dong. Gophal thing kiti hi bang ata. Nikhat Moreh lama ka gel a le. Local chairman pa chun, Pastor pa, Gophal thing chu na. Tui lai koi sot chana, pa keng chu. Ava koi kha kiti. He di ke tu na nei ham. Hoi la. Huti lou lou Pathen in Noah koma Gophal thing sui na ti lou de. Tui a toh kha. Ta a in thing chu sui na ti. Om tho. Ahi ka ti va keu ki thu thu ni. Tui la om lai se ta. Je thing chu sui chu. Ei ho ji te hi le. Kum khat sot talou. Thanga hi sa kiti. Thanga chu chairperson hung kipan a ta chu. O he. Na sei vang a di lou khat. Koima. Inu jui jong um lou. Sui da ta. Ei jong kiti chung hi te. Ahung ti pat le ta. Aban le. Upa nu hin ahung jui kit ti chu. Eu loi hi. Akithutoh deu lam. I kithutoh na ahoi lam a kithutoh deu la eu. Ahoi lam a kithutoh kha lou. Noah ji chu apau keng a ding pui ti a keng kha pui. Gel lou hi le chu. U no. Kha lou chu. Chu la, Bible a gel en ta. Aji le khat nei cha phun khat ti lou pia. Ajui, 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 ajui. Achi, chi, na. Kum 120 sung koma tu. Ipi chu tahsan na um lou le pu he. Atu pe di. Akum kum na le tang sang pe pe na tu sa. Ei, a kong isi me pa ma kipi khu le. Ye khu le, i chung man, i chung man le, he pui kiti kiti la. Amau chu kum 100 val ko tu, asung tu lo kiti kha lou. Ei, tu ini 400 vel i pau cha kinuok ta. I lo ting jong le di. Ka sopi te ho, pan la tha ding diu. Israel mite ha lo tha le Gilgal a kiso a kilo pan la tha le. E le tu a kipat chu pan la tha ding, kong kipat tai ti ti tha ding. Ha tha ding diu, kipa tha tu Lalpan hung damna, hun ei ke te te ding. Van gam le ding lo le la ma le, damna gam pha ei ti. Jeh a komin lungthoi louvin pang hite kisuha hite ti ka ngai ahi. Achaina ding pauchapna, poimo kasah mama mai chu. Inam sunga, taokhomna, ima jom jing theina ding ahi. Mo, Pathen thutep ahung tun masanga, jeh pauchapna te, ima jom jing theina dingin pauchapna hi tin. Jeh chun, Tu le tu a dinga, hung gen ngai le, mo. Keu lam te, i sun ka. Keu sui keu ka, a buina um pen le, pauchapna ka hi ti ka tha na hi. I su ka ka lo, thil tha chum chum, haksa a buina um pen, chamna a um theina ding hi, mo. Lung le van te ki tu thung le ba, a ka la la pan, chamna a um sin ka, ka hi, pauchapna hi. A chi na chai ba ka ngai, tu mo jeng liang, ka ha an, ka la pauchapna hi, ti nu. Pathen hepina le Pathen thilbol theina loupi tah mai te jal a. Jing Pathen gam te gam hi. Jing thai Monday le nitah lam dak 4 a Pathen lhagao na hung tung ding ahi. Jing Pathen a mi matchah te ho jouse Satan soisakna te kipat a kiveng beh jol jing theina ding i pauchapna hi tu ding. A vel a vel kong kon hi. Tuhin ei taksang te jouse le lungthoi lou a balang kalsonna i nei jing theina ding. Pauchapna kisoh hitiu. Kahung gen chang e sum nau mo. I het le i doi bang chen toh pauchapna mang hitiu. Achaina ken mang hitiu. Aban chu kon ta. Hallelujah, hallelujah. Vanchung sangpen a ka Pathen. Nahepina le nalungsetna le namalsomna teho jouse jal ahi. Tuhun kei le nangin nachate neigunna, nachate neiumpina te hi phatah lou, he ka Pathen, na ahi. Lungmong le thamong a paochatna te neikhom thei a, gal jabang thangteng lungteng kikong kal a, Gal neilou gol le lei koi theina hi ka Pathen, na chate lei hepina hi akinah na lom lom e o. Lei lungsetna hi nasat na lom lom e Pa. Hitiang in lei lungsetna te, hitiang te lou, ka chate. Leitung taksa nangpa, kihisahna le kichapousahna te ka ding chou nalai. Athah tah in ka Pathen nang hin, ka chate nang min nai. Kihisahna le kichapousahna te paitah. Nangma sunga lungthim tah a kineosahna te toh kipelut thei dingin nangin na chate chu nalungsom khat dingin Lalpa na malsomna kahung ngen ahi. Hepina le lungsetna le jangaina ding jing danglam lou ka Pathen nangma nahi jeh in. Tuni hon teng nangin na chate lei vilna te ka ngaito le loupi kasa mama. Lei lungset bebe jingin na chate hi ka che khel gam tauve. Na cha kiminmo te hin nangma doudalna in lunggel pha kanei kha thei ta. Jeh ho hilou dingin nangin lungkhat le thakhat a, kengkhat a dingkhom a, nangma angsunga hin kisuhat thanna te, panla thanna te nei cheh thei dingin nangin malsomna ma eipui a umpi dingin. Na khut a kikolsah in na panpina te sunga in kipa thugen pumin. Jeh ho jouse hi ahung in thisan eitan Nazareth Jesu minin kahung ngen ahi. Aban chu, kona tu ka pi tai ti ve. Kipa um lheh jenge, tuni a dinga i kimanchah nau, i phat te ho hung kit tan. Apana pana chai chai nge lei pu nung pau pau Pathen thangvahna nei peuve. Ka jong hi jing nikho teng jongle, jing kho hile, Pathen ni ahung hi in, i kikhop ngai ngai bang uva jing nikho teng le lai mana tao khom kit dinga, Pathen in damna toh hin pui hung kit uvin tin, tua i phat ho i kilhadoh theina diuvin, Pastor Seiboi in, Pathen henga kilhadoh dinga taona hung man tu da dinga chai ding ta. Ikhom te. Tao te. Ka kipah uve Pakai. Chate kikhopna sunga nangman vai nahom jingin, ka nacha namangcha in ka kipah uve, namin ka thangvah uve. Nangma phattheina toh nachate nangman nei kikhendoh sah kit uva. Jing nikho jongle damtah le bittah kipah tah a chulai mun kahin jot khom uva. Nangma ka vahchoi khom kit na diuvin kahung kilhan ahi. Loupina jouse, choina jouse nangma hin pen. In lam ka jot nauva, ka imun seh damtah a eipui hung soh kei diuvin, thangvah pumpum in huhhingpu Pakai Jesu min in ka tao ahi. Amen. Gen, nang that do, ka that thei he. Ka thei po kei jong. Anei nung ta.